Buongiorno frutti di mare donna mamma bella donna widzowie. Zastanawiacie się po prowokacyjnym tytule, co takiego może mieć włoskie spaghetti carbonara wspólnego ze śląską wodzionką. Wodzionka, czy inaczej zwana brodzupa, albo w opolskich dialektach brodzupa, to jest taka bardzo prosta zupa, popularna na Górnym Śląsku, zwłaszcza w tej przemysłowej jego części, która powstała w czasach, kiedy generalnie to prostemu robotnikowi, który robił na przykład na kopalni, czy w innym ciężkim jakimś przemyśle, na hucie, nie przelewało się, potrzebna była kuchnia bardzo tania, z dostępnych w domu w ciężkich warunkach składnikach, smaczna i sycąca, ta mega prosta, bieda zupa, ale jaka smaczna. Suchy chleb, gorąca woda, pieprz, sól, trochę magii, trochę tłuszczu, czosnku. Proste, zdrowe, szybkie. I co to ma z carbonarą? Wsłuchajcie się w tą nazwę, carbonara. Carbo, czyli węgiel. I właśnie jedna z teorii na temat powstania carbonary mówi, że był to taki odpowiednik, włoski odpowiednik wodzionki, który to powstał we Włoszech, konkretnie to w prowincji Lazio, czyli Latium, tam gdzie znajduje się m.in. Rzym. W ciężkich czasach, w biedzie, z kilku składników dostępne dla prostego robotnika, prostego górnika danie, który gdzieś tam na tą szychtę pod ziemię przyniósł sobie trochę tego makaronu, trochę jakiegoś tam boczku, czy tam jakiejś tłuściejszej szynki, parę jajek, no i tak właśnie przyrządzał sobie takie danie. Ile w tym prawdy? Nie wiem, trzeba by było spytać jakiegoś Włocha. Jak macie gdzieś jakiegoś Włocha, to spytajcie i skonsultujcie, ile w tym prawdy. Ale całkiem możliwe, że Ślązok, Włoch, dwa bratanki. No i ja tu dzisiaj właśnie taką carbonarę dla Państwa, czy w sumie to dla siebie i dla Patrycji przygotuję. W wersji takiej mega prostej, bez żadnej tam śmietany, czosnków, cebuli, nic takiego. Taka w sumie najbardziej podstawowa wersja, czyli makaron, ale porządny, dość taki włoski. Jaja z wolnego wybiegu, bo ostatnio żeście na mnie krzyczeli, że ściółkowego i kurki się męczą. Jaja od zajebiście wolnych, to znaczy szybkich na wybiegu kur, których będą potrzebne w zasadzie tylko żółtka. Boczek pokrojony już w kostkę. Ser Gran Castelli Gusto Tradizione. Ten ser to chyba jest najdroższa część tego dania, która budżetowo pochłonęła 90% jego ceny, no ale i tu, łącząc włoską carbonarę ze Górnym Śląskiem, ze śląską szporobliwością, w lodówce został mi jeszcze taki kawałek, już trochę taki zeschnięty, fajnego, uwędzonego wuszciku. I go też pokroję i wrzucę razem z tym boczkiem, żeby jak ten boczek się wytopi, to się trochę przesmażył, bo to się nic nie może zmarnować. To myślę, pochwaliłby nawet każdy Włoch. Kroję sobie to w kostkę. No i to z tych misternych preparacji to jest w sumie wszystko. Nie wiem, co jest prostsze, czy wodzionka, czy carbonara. Teraz poproszę asystentkę Patrycję, aby fachowo, prawda, bo mi zawsze się to namiesza, oddzieliła żółtko od białka. Patrycja, proszę Cię, pomóż mi. Teraz do tych żółtek bierzemy nasz ser, bardzo drogi, włoski. Dosłownie jak się przyłoży ucho, to nawet słychać takie, posłuchajcie. I ścieram go do żółtek. W sumie jak Wam się nie chce wydawać dużo pieniędzy na ser drogi włoski, to wetrzyjcie sobie Emmentalera i też będzie git. Mieszam sobie te żółtka z tym serem i to będzie w zasadzie cała baza tego naszego sosu. Już woda dawno wre. Do osolonej wody wrzucamy makaron. No, na al dente 8 minut. Teraz tak, tu już odpalamy ogień. Wrzucam boczek. Czekam, aż on się trochę wytopi. Wrzucę naszą kiełbaskę. O, mogłem sobie do tego makaronu wziąć jeszcze mniejszy garnek, żeby było mi jeszcze trudniej. Idzie nasz element śląski. Element śląski, choćby ten hop śląski, w barach szeroki, w życi wąski. Dobra, boczek się pięknie wytopił, kiełbasa się podsmażyła, makaron będzie... O! Cyk. Na wodzie, która zostanie z makaronu,
Oczywiście możemy fantastycznie potem sobie zrobić herbatę. Trochę tej wody. Minimalny ogienek. Wlewam jajca. I tutaj chodzi o to, że no, żeby się z tego nie zrobiła jajecznica. I mieszamy. Ten sos to jaki kto chce mieć gęsty, jaki kto chce mieć rzadki. W zależności od tego dłużej to przytrzymać, krócej. Trochę fajnego zmielonego pieprzu. Bella donna ciao, silesiano, bytomiano. Smacznego. Dobre. Dobry rzemie Włoch. Arrivederci.